Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Marilah kita simak bersama-sama ceramah dari Abah Guru Sekumpul, Syekh Kiai Haji Muhammad Jaini bin Abdul Ghani Al-Banjari. Selamat menyimak. Semoga bermanfaat. Nah, jadi ujar sidin tadi, siapa handak alam semesta membantu inya dengan segala kebaikan, wa sammaitu hadzihil jumlata biminhatil aqyas fi husnidz dhanni binnas. Dan telah diberi sedikit tulisan ini dengan nama Minhatil Aqyas, anugerah daripada orang-orang yang pintar, fi husnidz dhanni binnas, isinya, judulnya, supaya kita ini menyangka urang lain seberataan bangan sangka nang bagus. Itu judul kitab ini. Karena di dalam sangka nang bagus, di situlah letaknya husnul khatimah. Jadi ujar guruku, kitab ini bahasa kita Banjarnya pintu husnul khatimah. Pintunya. Wallaha ta'ala as'alu an yanfa'a biha an-naf'al amima likulli man tala'aha biqalbin salim. Kapada Allah Ta'ala jualah aku memohon, semoga Allah memberikan akan manfaat dengan kitab ini, akan manfaat yang banyak sekali lawan siapa pun yang mamutolaahi akan kitab ini dengan satu syarat, hatinya percaya lawan nang di kitab sini. Kalau inya membaca kitab ini tapi menentang lawan isi kitab ini, itu kada aku doaakan dapat manfaat. Wa ma taufiqi illa billahil aliyyil azim, alaihi tawakkaltu fi kulli amrin jasim, innahu jawadun karim, raufun rahim. Itu jawadun. Di sini ada tasydid. Itu jadiakan baris sajalah. Bukan jawad, bukan, jawadun. Dan aku kada kawa jua manyusun kitab ini kacawali partulungan Allah yang sangat tinggi dan sangat besar. Kapadanya jualah aku berpegang pada setiap perkara yang besar. Karena Ia jualah yang sangat pamurah dan mulia, pengasih dan penyayang. Amin. Badan kita bersifat wujud. Badan kita adalah, iya, badan kita. Bukan badan kita lain dari wujud kita, bukan wujud kita lain dari badan kita. Maka badan kita atau wujud kita ini rahmat daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jelas? Jelas, apabila seluruh badan kita sudah rahmatnya Allah, maka badan ini badiam, maka diam itu tambahan rahmat lagi. Apabila badan kita sesudah badiam bergerak, maka gerak itu tambahan rahmat Allah Ta'ala lagi. Apabila lidah kita babacaan, maka itu tambahan rahmat lagi. Apabila badiri betul, tambahan rahmat. Ruku tambahan rahmat, i'tidal tambahan rahmat, dan seterusnya. Apabila sudah kita bujur-bujur merasakan bahwa diri kita gerak dan diamnya itu tambahan rahmat, maka di sana kita kada kawa lagi baucap macam-macam. Hanya seakan-akan seperti urang nang kalu dan kadang-kadang mencucurkan air mata. Beginikah, ya Allah, kasih sayangmu kepada hamba ini? Liput kasih sayangmu kepada hamba. Tidak ada sala-salanya yang lain dari rahmatmu jua, ya Allah. Maka sumbahyangnya itu enteng karena dianggapnya, diyakinkannya adalah rahmat Allah. Tapi apabila lupa akan diri rahmat Allah, maka timbullah ujub. Apabila timbul ujub, maka merasa gerak dan diam ibadah itu berat dikerjakan. Jadi berat beribadat itu karena masih ujub, memandang diri. Adapun lezat beribadat itu karena sudah memandang semuanya adalah rahmat. Cuma kita ini karena ada nafsu ammarah, ada nafsu lawwamah, balum lagi mutmainnah, balum lagi radiyah, balum lagi mardiyah, balum lagi kamilah, balum lagi mukammalah. Nafsu kita ini masih lagi di kelas ammarah. Oleh sebab itu, wayah-wayah baibadat tu nyaman, wayah-wayah kada, bahkan tabanyak kada. Wa hakal wasiyata. Sakarang kita mulai wasiat ini. Alaikum ayyuhal ikhwan bihusnidh dhanni bil muslimin. Ay ilzamu husnadh dhanni bil muslimin mastata'tum. Fa innahu babun kabirun min abwabil khair. Wahai saudara-saudaraku seagama, hendaklah kita bersama-sama malazimi akan hati bersifat memandang orang lain dengan pandangan bagus atau menyangka orang lain dengan sangka nang bagus sedapat mungkin, asal orang itu Islam. Karena bahwasanya memandang kebaikan orang Islam sahaja, buta dari memandang kejahatan orang Islam itu adalah seperti pintu yang sangat besar dari segala kebaikan-kebaikan, terutama mati beriman. Wa qad rawa Abu Dawud wa hassanahu an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, husnudh dhanni min husnil ibadah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, riwayat Abu Hurairah, ujarnya, bermula tanda-tanda ibadat nang bagus. Sudah jelas, apabila ibadat bagus, artinya diterima Tuhan. Jadi kita ambil kesimpulannya aja, menurut ujar guru. Tanda ibadat nang diterima Tuhan, yaitu nang menghasilkan hati kita tidak lagi melihat aib urang Islam. Kalau masih melihat aib urang Islam walau sedikit, itu tandanya ibadah kita kada diterima oleh Allah. Lebih jelas lagi, Wa fi riwayatin min husni ibadatil mar'i husnu dhannihi bin nas. Tanda-tanda ibadat manusia nang bagus yakni diterima Allah, yaitu hatinya melihat kebaikan urang aja, tidak melihat aib urang lagi. Kanal Imam Syafi'i radhiyallahu anhu yaqul, "Man ahabba an yukhtama lahu bi khairin falyuhsin dhannahu bin nas." Ini imam kita, Imam Syafi'i, cucunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sidin berkata, barang siapa mencintai dirinya supaya mati baiman, maka handaklah ia menyangka urang lain dengan sangka nang bagus. Jadi, melihat kebaikan urang Islam tandanya mati baiman. Jelas lah sudah tak? Nang kita khawatir ini, kita dan urang di rumah kita masih ada nang basifat buruk sangka lagi. Maka selama ada buruk sangka sedikit aja, maka tandanya bakal mati kada baiman. Oleh sebab itu, bahayanya kadang-kadang sarumahan ini melihat sesuatu, lalu timbul sangka nang buruk. Nah, itu bahayanya di mata. Kadang-kadang mendangar berita dari urang lain, lalu hati buruk sangka. Itu ngarannya gara-gara mendangar pander urang. Jadi, pander urang, panglihatan mata bisa membuka jalan mati kada baiman. Wa kana Abu Nasrin Bishrun Al-Hafi yaqulu, "Man sarrahu an yaslama falyalzamis sumta wa husna dhanni bil khalqi." Ujar Syekh Abu Nasrin Bishr Al-Hafi, barang siapa ingin bahwa salamat dirinya dunia akhirat, pertama, jangan banyak omong. Ngalih jua lah. Ngalih jua nih. Ya, doaakanlah ulun serumahan. Ulun bini tiga, anak dua, dangsanak saikung, kamanakan saikung, minantu kamanakan sikung, cucu badua, marina saikung, mudah-mudahan Tuhan nang basifat kudrat iradat memberikan keselamatan, yaitu pertama, kada banyak pander. Nang kadua, kada malihat aib urang Islam. Wa kana Sayyid Ahmad bin Rifa'i yaqul, "Man iqtafa atharana fi husni dhanni hajabahu an ru'yatil manaqisil mughirati fil khalqi, wantafa'a bi'ilmihi wa amalihi, wastaraha minasy syawaghili, wa salima minal ghadari wal ghibati wal hasadi, wa hasala lahu maqamut tawadhu'il kamili." Barang siapa mengikuti perjalanan kami, yaitu bagus sangkaan kepada semua orang Islam, tidak melihat kesalahan orang Islam, niscaya hati yang demikian mendinding akan orang itu dari melihat keaiban-keaiban orang lain yang merusak pergaulan. Memang kalau kita melihat aib urang lalu kita sarik, nah, lalu pergaulan kita lawan orang itu rusak. Lalu bejauh aja lawan urang karena melihat keburukan urang lalu bejauh aja. Kalau melihat kebaikan urang aja kada bejauh-jauh. Nang kadua, selain daripada kada melihat kejahatan urang lagi, ilmunya walau sedikit bermanfaat. Amalnya walau nang wajib aja, tapi pahalanya kada bisa dihitung. Ditambah lagi, ia tidak ada beban di pikiran dan di hatinya yang menyebabkan stres. Lamun kita melihat aib urang, stres. Bapikir handak membagusakan urang. Apakah kita Tuhan berkuasa merubah alam? Lamun kita masih hamba, kada bisi daya merubah alam, kenapa ada kita bapikir handak merubah alam? Nah, itu. Jadi nang manusia nang paling tidak ada beban pikiran dan hati, manusia nang kada melihat aib urang lain lagi. Selamat pula ia daripada manipu orang. Selamat lagi ia dari mangupat-ngupat orang. Lamun melihat kabaikan urang, datang di mana mangupat. Urang nang manyambati urang nitu kalu nang dilihatnya kaaiban urang, lalu mangesahakan pulang akan urang nang aib tadi ka situ kamari. Dan selamatlah ia daripada sifat iri dengki. Nah, jadi jelas, apabila urang buruk sangka, pasti pergaulannya kepada urang merusak-rusak. Nang kadua, walau alim, ilmunya kada babarkat. Walau paibadat, ibadatnya kada ditarima. Dan pikirannya, hatinya kada bisa tenang. Di dalam beban nang saling banyakan parasanya. Dan pasti ia mangupat akan urang lain. Dan pasti ia mahirii lawan urang lain. Apabila sudah baik sangkanya bujur, selain daripada kada melihat lagi kekurangan urang, dan selain daripada pergaulannya baik dengan urang, selain dari ilmu dan amalnya bermanfaat, dan selain daripada tidak ada beban, selain daripada selamat daripada menipu, mengupat, dan iri dengki, dibari Tuhan lagi tambahan, yaitu dia dibari makom sifat tawadhu yang 100% sempurna. وكان سيدي عبد العزيز الديريني يقول: من أراد الوجود كله يمده بالخير فليجعل نفسه تحت الخلق كلهم في الدرجة. Siapa-siapa yang ingin alam semesta ini menjadi pendukung akan inya dengan kebaikan-kebaikan. Siapa handak didukung alam semesta, semesta alam maanjuri kebaikan lawan inya. Lamun handak kaya itu, maka silahkan ia mendudukkan dirinya di bawah dari semua makhluk pada darajat, merasa diri kita paling di bawah dari seluruh alam semesta. Nang kaya itu tah. Di rumah tangga aja dulu, merasa kita nang paling di bawah. Di bawah dari bini, di bawah dari dangsanak, di bawah dari kemanakan, di bawah dari anak, di bawah dari cucu. Parasaan nang rasa sorong itu di bawah. Cucu lebih bagus dari aku. Lebih bagus dari aku. Bini lebih bagus dari aku. Marasa kaya itu, itu sangat sulit. Kacawali urang nang sudah dibukaakan Allah Ta'ala hatinya melihat akan aib dirinya.